Enw i yw Eurgain a fi di un o Lysgenhadon y Coleg Cymraeg Cenedlaethol 2019. Dwi'n astudio cwrs y gyfraith LLB ym Mhrifysgol Bangor, a mae 55% o'r cwrs ar gael trwy gyfrwng y Gymraeg. Un o prif manteision hyn ydy eich bod chi'n gallu cael gafael ar un o ysgoloriaethau cymhelliant y Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Mae'r ysgoloriaeth yn help mawr yn ariannol oherwydd ei fod yn rhoi cymorth i mi fedru prynu llyfrau a i rheini o'n chi sy'n astudio'r gyfraith yn barod neu sy'n meddwl astudio'r gyfraith, da chi'n gwybod bod y llyfrau yn gostus ofnadwy. Un o'r prif manteision fyswn i'n deud am astudio gyfraith yn Gymraeg yng Nghymru ydy eich bod chi'n cael llawer o gyfleoedd i networkio efo lot o gwahanol bobl ar draws y wlad. Un o'r prif manteision astudio'r gyfraith yn Gymraeg ac yng Nghymru ydy eich bod chi'n cael dysgu mewn grwpiau llai gyda cydmyfyrwyr Cymraeg hefyd. Hefyd mae yna gyfle i chi fynd i llawer o ddigwyddiadau allgyrsiol, megis seminara, cynadleddau a hefyd wedi cystadlu mewn cystadlaethau ffug-lys sef mooting. Prin iawn ydy cymorth cyfreithiol Cymraeg yng Nghymru heddiw a mae yna alw mawr amdano fo mewn cymunedau, mewn meysydd megis cyfraith teulu, cyfraith cyhoeddus a gan y llywodraeth hefyd. Felly dwi'n argymell chi fynd amdani, astudio'r gyfraith yn Gymraeg yng Nghymru.